Ndizi TV Ubwansu Bw'omuguzi. Maiso onsi y'Abakenya mwancho muligirira litiko lyangyo nigara chikobaga kumulikire bunge enenanene omuwaziri w'ekiganja ekenene ya serikali ya Kenya Njuguna Ndung'u Lituko harachikobaga ko bwatoka budget y'omwaka 2023-24 mwancho muligirira nagusugiria maragoba yabona sende no gosemene no gantoko bukwego kia na boigo gwesemia nemirobiri aho tukwariganire time ya Ndizi TV na manga tukwariganire kuri SMS ito ya mayachingaki charagire chisa isato chiabono bo tuko kolende tigatonyora rigati ali tukwariganire yasenchere yobenge one koti gara yaji gereri ekanaje gine gataba iga mwanyare kungaine koti one gento gero bori moji gabuti gere chinza kana bonga debone gento gero ro no gwo buchodasi ese gine ke kwa bwete kuro bagapiri nganyora chi fiction order ekigambere kirene gya kisi kurugo chiko gutagoro gwe chinyomba kurwa sende mere yenyare ko bego twaro ko ngusana na chinka kichintambe asensema ya Kyogoro Katogo chikoraji factory chinde korwari kiambu go chinse machinde bakare chipona 70 na 100 go chimwini yakundi tata director go twa go sabire ko so ari rusie cha chipona se chia dengansare 17 ekara bomondo boito nyebeke na 70 gorari tochora ba director barachi gutingia lige salie kemeligie cha bare minigo banyare ko bagosege twachinga kabagento ko bakwerigania sobo chori wa director. It is critical that you must be very professional. You must be very professional. Because if you dispense the wrong drug, the whole value chain from a consultation through diagnosis and tests and all that. Tigabali boka babwato bomanyase sekta ya Mariyogo banyare ko babagokora emeremo ase chinyagitari nyare ko bagagoseme mokonyi bo murayibwense Gashagwa. Ayo amana yande amango mwancho mo ligere yango kwa liganto nyara ko batoko sanga amana senchira yobo ikirano gunyora boygo naboko yabwatia wetere mitandao ya Facebook Ndizi TV News digital boygo wetera YouTube Ndizi TV News na boygo wetera se website ya www.ndizitv.net Lydia Mose nere toko batera na monere kwene kiabu na gochire wetera senchira yebi manyere lyo chinga ki boygo sara momanyi agana toko bakone kinga chibicha monere chago chira senchire wikere litera ngoro kwa Jos Fatamisi okwaga tunyara ko batoko sanga munaye kuri muchaka no goikera omweli ama ya chinsa isatu cyabona batoko mwancho mo ligereria nigo toko ya chaka kurwase county ya Kisii ward ya Kyogoro magiga yoko bawo ko ngusana no gotambe igoro ya endemero asense moya Kyogoro bono nigo asobwango igaike gambero ekenene ya Kisii kenyara ko ba gikona cha ekina buna omugori oya mubendemera ya masense mo eyanyare ko bagago tagora chinyombe cyo nabo igokonganya no nyarabo maiga yo muguriyo yo kwegwa ribaga ryechiwi kiberanya reko bagakonganya nabo gotagora chinyomba echo nigo achitema mincha no kwaniyo ko sebono litkolya rero abagaba bwatane korwa ase ekigambero ekyobo igo bakoragwa amona abanyanyimbo kurase gitaseni kebanyimbo ekyogoro banyara ko bagwikirana sensemo eyo nakora omurobelyo oyo bugotagora chinyomba echo korengana
kuringana no manyene mereyo nigatebire kiniki kenyareko begekwira chinga kichintamba sikegambero nabo igo gwikira boniga niganyareko bagakogokero bweno bwanyareko bokenekiwa kubwatukana no konacha okobuna gutomanya murikyo ito Mildred Mumanyi. Omogoko nigo oenekigwa gochiase amateyemo a senseme ya Kiogoro imenya ribali chache county ya Kisii enga kibanyora obwene bwabo gwetera asendemero yabo yokonyora baunererigwe asere emyaka emenge asekigambero nase banyara kubwa ekolengani gwabuna nigo omwano ya Selieta George Mukamba ale entakana moroche gigaganda de ground ega na jani gre for long time adilende yasa okoro wanja kwae ndio twa dio tuchindakana bayore bakwete kale mama kwete 1996 tata 204 abantu bagajaga kirabu bori moboito wana garwadira abu bori moboito bagajaga kuagacha entuwa mzuka mai akoba tuarenga babyebono tokanyara ndoko nyara ko batebigende yose ona rende yasa ganje tugakina tere tuakina tukamara kugenda so mugambi kare toko motebi assistant chief arengoro ku naftari ntabo nero rengoro tere tuagenda oro ntabo kare toji ko mwera se ground ntabaga si garara ngari abandabu tukikaransanse ntabo garaji ko babori amaswari agatebeke tingo nyara mora ende mutu mokonya go chioro nigo akwerera buna eki nekyo kyaberege kugambwa asekegambero asegeke kigyonsi nali babeire bagwetera ora bori mwa bantu babere bago dena data nere umoni no mugore ina na bago de bori mobo ona agishwari akimura agoro bori mo abantu babere bo one kodi gere yaji gereri ekanaje gine gataba iga mwanyare kungaine kodi one gento gero bori mo diga botigere chinzakana amane tukanyora chasi tugonyora chasi aya kaera nande bakamnyoka abiri gendrete ega sene ko minyoka basi nande bakamakore nando mondonde nando korokwe banisimokuwa nera kaso ikina nando ko mono bwa ande goje kamogari kamade ya to gojo ni se ikina kati ojake gojo ni gede kiaro gambi kurro goje bakakere nando cho inyoro aga application ya bete ga buzuko abiri ye kaminyoka ekaera nande gare agenda bono mande bagiti ko isanaka nande bakarete nando muntu we family the same party nande bakabeke gina kene rokoti bone gine kene rokoti na jete ngarere ai koti ngatebona abantu abanjandre bakabonga tebone gende geroro no gwe buchodasi ese gine ke kwabwete kuro bakapiri nganyora chi fiction order bono ndoji nyasa okoro wanja kwae ndoje gasimbiye gandrete nigo asabire abantu bali bonsi bakugura endemero kubwatya ebitambukero byonsi biganeirie elyo gwetana na kurwa ase ebikole bune biga Zintakana kiriko nyanyacho una bagore tobore mone yaki yabo bago bege bindemesa bidigereriwu arafanyora justice yabo inje na tumenyete kodi ekarigereria mane nje kabege bindo byana mesa ekodi ekarigereria kateba mane abantu abango konyanyasa bare amane nje nanyora justice yane ani nje ngwa kenya sana mbiyemono agendera kutorenda nabandi bonzi bawo kore binde na ndero ko gorobore mobwawo ko madana kibole mobwawo rabongo konya bokonye ne family yawo tari uko gorobore mo konyanyansa family yo gogori egite konyarekana gorusa abakaigoro ase chinga kiechio nigo akira ikigambero ge county ya Kisimbuya asogo ikirania obo ene bwaye go madana umuntu yo gwajibeza kimokonye na jigokonye borimo toko gorasa abantu babere no tana kwa gorobore mo egite konyarekana njengo agera godiana ne ya Kisii town yankonyire nandi nanyore justice no ekina ngo kigwano mujenyonana ekibono gegendere cha sobori mobo baade ke application ne gatugutu duri nyina bega garo madai akini njetinze madai njeke ndona dete gudi obori mona dete na nyore bono no ngo nda gero ngo kwande kina ngo kwa dete cha kodi baderi madai tinzait ngoripotelia egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi. Biamono muliki oito Mildred Mumanyi to tigarete me county ya Kisii chingaki
bunge enegenta kobage kwearigania chinsa chinge chire mutwana litikolyangyo rinde bachikoba bagotegerera budget iria chikobage kobatuka muno mwaziri bwekega nchanjuguna ndungu nigo bono abamenyi be county ya Kisii banyere koba bagweso kena kobatuka ebirengereri byabo ekobatukane budget iria chikobage kobatuka litikolyangyo anene naboigo omuswada oria orengete chibesa gose finance bill bakoragwa amanera kefumbui na Charles Mugaka nigo banyare koba bakwemurungania ekobwatekana nebango enene yeserikali egenderete koba ge komenta abakenya sebate biringira chikoba gekoba egurube enena se obokoreri na aboigo bogima bwabo bwakariti kuronya nabo nigo banyare koba bakobolia eserikali nyare koba ge kurigireria asobwa galikigima igoro ya ebango hira chikoba ge kobekwa gose komentwa ochia sebinto biria bya kalitwe birigendete koba bikobeka omo Kenya hagendere koba nobogima bwabo bwakiraritiko %. This is the personal vehicles that a person has purchased. The government input is not there, no subsidy. How do you come in again say that you want 2.5 from what somebody has purchased? It has been taxed at the board before it comes into the country, so such extra tax should also be ignored. Look about the issue of road levy that intend to increase. We expect on the budget that the major winners to be research and innovations, because that's the backbone for any country in the world. If any country in the world does not invest on the research and innovations, the rest would be just for funds. As you look at last time, the government increased budgets to the county government, but now the technicality behind the county government for the last 15 years, every county government is busy wanting to build a very good stadium. For what? For what reason? Kenya has not reached a luxuriant ways. Between investing in building a road and investing on education, which can you choose as a family? You cannot build a very nice home while the people who stay in that home are not educated. Honestly, I think it is high time our government must look on the issue of education sector. Tugoska motwe ase sekta yoboremi chingaki abaremi anene bekemerigie chaibagende takoba bakwearigania gosoa ase obochori bukubachora aba director barachikoba bakubara ase miaka etato ere motwe bononi go bali bagende takoba bakurwanire birogo ebibagende takoba gweso kiana kubeka amasakarabo ojase kyombekele girachikoba gekora obochori obo ase ensemo ya mekenene county ya Nyamira nigo egati yaba director bo barachikoba bakurwanirira obochori obo baranyare koba banyara koba bagwikirania amasakara yo egati abanyara koba kurira ngamba chikoba bakwene kianga banyare koba bakobeka monjori ao asekemeligie chaibuna enchera yemo yogotinya engaria egati yabo bonus yo abalemi baranyare koba bakwanyorera Ariane kefa mima ngofaende asekero kyobo directorship wa Mekenene zone e factory yetu ya Nyansiongo lero naitwa kwirania makaratasi na irania makaratasi ane IPC banchekeirie banyorire ebintu byane mbiyabire e certificate nere nairwe igokorubono iga gochibosio twachakire campaign yeye ngoenda sabaremi mbasa bekura yane asobwororo naende tabwati matatisha ndonse kiagera abalemi batakire ekiongozi ogochiko bakonya ase okorange kemerie kigeto yechae kiarure etundubari sana abalemi bachandegete echae kora kitundubari amatukatato paka kiro chaera naende ekurti agenda ise yeta ningo kurija tinyakundi kerina okobori ekirokyo bo director kurumekene soni niwone no mogoko monene gekoerero nabere cleared na iru certificate nere yombwate iga bono bali toko bona barabu niyongo batebi mokori chikampeni kyo kitabwati mangana mange torama monto ori chikurengerere endonge naenda abalimi baminto ningo batebi ekemeri giechae nakiatokonya nakibono torigeretie muna gusiga niyongo batebi nga mokombe kobis ntoteme to imburuwe ekemeri eke ase muna
obosombi bwecha egoja yarare tundubali kera yarare tundubali kwanyoranga gwatorete kilo 20 wa kilo kupima kilo 8 omorimi nayo kwenda asara kuinaniria director Keva ukurigie kiruge kia Nyansiongo ward mekenene nga amangana erero oso oirwe certificate yo gosoka na kurigi chikura egento torata mekenene ward no morembe kuburie kura no morembe chikura go chira sabaremi bamwe no morembe kiro muntu totigo bombo Keva mima saba director bonsi no muntu muya nande nero rareta magenderera asemekenene sori muroyo odari muroyo jigo no mwaka aswema atokonyera abani baitu chibesa omutinyiri go sigara imoyo moto eto gosoga director chibasiri yo pone mutyo mutinyo omo ojirete batogo chikorora chi factory chinde korwari kiambu go chinse amachinde bakare chipona 70 na 100 go chimoino yakundi tata director go twa go sabire go so ari rusie cha chipona se chi athenga sare 17 ekara bobondo boito nyebeke na 70 gorari asabande Tuskase sekta irengete chisemi nigo Women Rep County ya Nyamira Jerusha mumanya sentunde na Nyarekoba gweso kinakoboria serikali Nyarekoba ge komenta kubarika umubaro bwaborokia baria beskuru ya junior secondary gukona litikolyalera se bunge enene nonye naboniga Nyarekoba ga komoche kiumbekeriyo kubarika boroki ya Teacher Service Commission kubwatikana na marube hekyo ya Nyarekoba ge kubwatuka elio kubatenenia emeromega tia borokia anene ba JSS Abanyarakoba gwesonania amono korobekana no mugiro bwemeremo kubwatekana ni kireba gotabiriga serikali etanyarete koba gego ikirania magania boyo kubari kemberemo asensemelia ya permanent and pensionable wanontu arigire tokanyoranga ase school chaito ntomiseti abalimu sana especially ase junior secondary abalimu bamisetio nonye mbali babege tuoro muna chintani Nabatu aligeri tokarana umwalimu ekerachorirwe gusekera yairuli bagari okobe intani ali nasa gochikufundisho elinda amanye mirimo yaye buja amanye gochikoli kubija so tokaranga abali bali ba internship amayana no babekira ali baire gasi nyinge kobwa muneri bali babwena tagochakokora niko bali muna abantu bali employed like na ata teacher kyagara niko bagoikaransa niko bakobere school kurumambia bakamarogoba nande batwara chichukumu chire ngaine chiri cy'abantu bali bande bali permanent so mune committee ntwa recommend abalimu bali ba junior secondary budget yabo tukayementa elinde bachikoli ku permanent so we expect a financial year ye muna bago tosomera mambia a budget to expected go chakira July konyora abalimu abageni bagenda gusomia abana baitu nakobwa mono chigap chiri chikororekana singe chikuru chininge none keronde ground nabo konyora bago tebana abalimu tobwate mbaiseini tutate gotebia serikali nyege gotoka bone financial year yete konyara ko sima that gap uko mama pendekezo yangu kama mama county na mtu ambaye ako kwa ile committee ya education na ministry ya education inapendekeza ya kwamba chibese chinyinge chirwe gugo chase ministry area ekiagera it's large, it touches every home, it touches every individual ekiagera kurwa sama somo na watu konyara ku build Kenya so ngo kwana naki nimanyete ntu atema kobeka beka lakini ntokere budget pia igonta tebanga next time na bango tutoro gukora supplementary budget tubarigererie education mono ase ministry of education ase Tuguska mutwe asegeka giogwetania miaka 20 nigo abamenyi korwa ase binyoro bya borangi mwarusana abo igo mwamabereke gotoka ase constituency ya Kitutu cha Cheno tibataranyara koba abakwenyorera chinguru cyomurero eyonero yaireire omo chumbe we constituency yo Jafet Nyakundi gwesoke nakwenekia unonyare koba gochaka omoroberio bwokobeka chinguru cyomurero ekira chikoba chigokonya abamenyi abo asowikira nimeroberi yabo ya kirali tukoba gukwana Ndizi TV nigegati yabamenyi korwa se binyore byo banyare koba bako kerege tambukiro ekyo anyare ko bagakwira omochumbe obo asebo igo banyare ko bakomusaba nganyare ko bagako banyora baria anene batanya ko babakwerkia somoro buri mutangani bo kwenekia ngabanyare ko bakwenyorera chinguru ekyo cyomurero to have been in darkness for so long asama tuka mange since independence
naende nekerorekanie kenene ase omojumbe oito Japhet Mukaya Nyakundi ase ogotoretera estima ase ebinyoro biaito biaikire ase constituency engima buna oetire ward ya Marani abantu mbagende konyora estima ward ya Monyerero mbagende konyora estima ward ya Sensi mbagende konyora estima ward ya Kigogi finally oikire gaiga na amagendererande nagendete gustia mangana ya infrastructure chibarabara nagendete korosia nagendete kurigeria mangana ya education in terms of bursary na funding ende yonsi agendete go promotea egero mwana bwe common mwananchi anyari kogende school igoto kugwakero mweshimiwa ito ngambu ya mono for today's gesture muchumba mangana akorire na maya sekenyore kigito kiaburangi mwarosana na mwamabira tukumwera ngambi ya mono asa maya yato inywire gochaiga ase ange emyaka 20 narakinire iga sogokina kwane urabuno bontu anyakobora na mbe ya moto ari kurwa to na mbaka nyabumite tinga osebumburi oseande omugaka naro begete tinga ori kurukura kambe ya maguta nero to ari gutumika mono ase ngenjo muriro ore ko ari nande to ari ko wangu muriro ora atusambe enamba ya kabere otorete irubura bwo bwange na asetore bono ene chisimira atoke to gochachi yange kero monta ase nyumba yaye kirikire kiyo twakagete ngano mwana tagocha gotokonya lakini yarorekanire ngana atokonya nje bono gongo teba sense meye yestima aretire tigarigereri buya abantu mbali bakorera mekalende no ene mechi batare chestiri bare chestu na baro banyora umuriro tuchieramo tumusuguma amatuko around ende nari nande tokoiriria teramo Mwanchomo ligeralia liagendere ko bakorekana nene iske orongo rwagusi huna enchire yemo yogotingia obwamate bwense ya Kenya amone chinse chindeli tikolia lero nigo murai bwense Daktari William Ruto anyara ko bagakora omoroberio boko baligania imense ya Kenya bambassador na by commission abarachi ko bakoenekia buna banyare ko bagotenera chinse chiabo imeyense ya Kenya senyomba yobura ya State House nigo Ruto anyara ko bagakomwaligania omwambassador bwense ya Tunisia wote imense ya Kenya Ben Yosef na boigo oliense ya Chile Patricia Alibato gati yabo olia bwa Argentina Luis Alejandro nigo boigo gati yabo omwambassador bwense ya Peru hanyara ko bagakwaligania bene imeyense ya Kenya oyo korokwanere Romisoria oyo noro moyego motangani anene bo kwaligania by commission ambassador gocha ense ya Kenya omoyaga boigo nyara ko bogo ikaranigwa amona bo bisabo borendi anene kurwa sege kosi keria gya KDF. Congratulations, Ambassador. Welcome to Kenya. I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 1324B of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence and authorize Your Excellency to pursue the interests of your government within the territory of Kenya by fostering the bonds of friendship and promoting to the widest possible within the law the mutual aspirations of the people of our two nations and thereby enlarge our relations. Tokoska motwe nigo mwaziri boberendi boimeki Thure Kindiki anyalire kobaga kwendekia bude serikali ya Kenya kwanza degena takoba gekobeka emerobelio ahirigo ikirania egati ya magendero ayo banyalire takoba kolira ba Kenya chinga kibale koba bakoligia chikura gokwana asensemo elia yobwaga chibwe chinyomba gosebogo chakia omorobelio bwogo ikirania amagendero yechinga kichinga nene yo mwaka w'ikirubere na 2023 wikira chirubere na 2025 nebere ayanyara kobaga korekana ase university ya Chuka ni gobyo igoki Thure Kindiki nyara kobaga kubolia babwatani ase chi sector chi serikali banyara kobaga kubwaterana nta kwenekia buna emerobeli ya magendero yanyara kobaga gego ikera aba Kenya buna gotomanya omoliki oito Kemuma Dorcas.
Waziri Boborendi Bwime Kithure Kindiki ni gori tukoria rero achakia bene chinchera chogo ikirania amiroberio ya serikali asentunda ya kane uyoba igo manyikaine buna MTB4 asomo yogo yokolekana ase University ya Chuka imeye county ya Tharaka Nithi. Kindiki ni garera emiroberio ya serikali ya ikiraniri hegese baseto bisi ase igati yabo ateba ogo akana amadeni asateba muna nige serikali ya temire kuiranense amagori yebinto binde. Today, in fact, in some parts of the country, unga is retailing at 90 shillings for 2 kilograms. Hiyo ndio kazi ambayo imefanya rais asiwe mtu wa kupata usingizi, lakini sasa mambo imedhibitika. Kapata madeni ndio hayo, taifa ilikuwa katika deni, ilikuwa katika hatari ya kufilisika. We were almost being bankrupt as a country. Kangangana, safari ya ngambo, safari ya hapa, mpaka sasa mambo imekuwa dhabiti. We are not in a bad place. Chinga kecho boigoni gatene serikali nigerachi kugendera wikirania amagenderero nena se chinsemo chechipara amo na chiria chamache igati yemeroberia elio babekire bune serikali yechinga kichinke cho mwaka o 2023-2027. You'll also see the president more often. And to the first 2 years, we have not been able to do much. That is the honest truth. The government could not do much because we are paying debts, we are stabilizing the economy. But now going forward, you're going to see the president here, you're going to see other ministers here, PSs, and they are not just coming to visit. They will be coming to launch, commission, and, bring the various projects that now we are rolling out from this financial year. Kindiki boigoni gatemne serikali ya Kenya Kwanza nigo yatemire kubika omorembe asichinsemo chirichabere chigwa kwano mochando bobosagani aneki buno omorembe nore ase chinsemecho nigo boigo menta korutege kuregetini go chase bari abago ikirania obosaria naboigo oboni abo amarwa chancheiri naboigo botumeko bwa mariogo yogotindia. Sehemu zote za Kenya tumeanza kudhibiti hali. And I want to promise the people of Kenya that this country will be safe and secure for all of us. Kenya hii tutanyorosha maneno. Sio tu hapa Tharaka Nithi ama sehemu fulani, Kenya nzima. Every part of the country deserves peace. Na sisi kama vyombo vya usalama tutakabiliana na maadui wote wa Kenya ambao wangetaka kusambaratisha nchi yetu. Vile vile wale wanauzia watoto wetu madawa ya kulevya ni maadui wa taifa letu la Kenya kwa sababu wanaharibu watoto wetu. Nigo abori abe Kenya amona barai kumosira omorai wense anana asogwanchirana na gwetia engana yo moswada bwechibesa obo mwaka o 2024-2025. Ndio Mheshimiwa Rais amesema muunge mkono apitishe finance bill, ile pesa ya zile barabara zimekwama hapa. I want to give you the commitment of the government of Kenya. We will revive, build and complete all those roads. Dorcas Kemoma, Ndizi TV. Biamono omoriki oito Dorcas Kemoma soro botiorwa senchira yobo ikiranto gusuka motwe ni gomurai omokonyi bumurai gwenserigathi gashagwa nyareko baga segeta abanyagitari bari batenere tamangana ya mariogo imeyense ya Kenya banyareko bako batena na mone serikali riokone kiabu na banyareko bago ikirania obokoreri bwabo bwa kirari tiko kwana litiko rero kurwase county ya Mombasa magega yogo ikirana omoroberio boko bareta amo abakoreri ya sector ya mariogo se pharmacist nigo boigo gashagwa nyareko baga koboria sector yobo chenu nyareko baga kwene kianga balibu kabanyareko bago twara obomanyi igoro yo kwenana amariogo na bubako nyareko bakwegwa emiremo ase kinyagitari hanene ase sector area yobo chenu. It is critical that you must be very professional. You must be very professional. Because
If you dispense the wrong drug, the whole value chain from a consultation through diagnosis and tests and all that, if you dispense the wrong drug, all that effort is in vain. We therefore call for a very professional and robust body that you are members to support our health system. Asensemo ya siasa nigo Rigathi Gachagua boigo anyara koba gagoteba anene asechinga kikinyinge ni gavana siasa babonete banyara koba kweroberia asechinsemo chiria bakura bunenchira yamo yokoneke banyara koba bakobeko bwamate obya na abamenyi osaba bwatani bali banyara koba bakobakera chikura asechinsemo imeyanse ya Kenya. Najua sitaki kusema mambo mingi. Nataka ni mkinikubalia nirudi Nairobi nikae alafu niende kwa village. Najua kila mtu wako mahali alitoka. So kila mtu wako na kwao. Hii Mombasa hii ni kiwanja ya kuja kutafuta riziki. Hii Nairobi tunaishi ni kiwanja ya kutafuta riziki. Lakini mwisho kabisa, si unajua bahari utarudi. So I don't know why anybody would have a problem with where we all come from. Because somebody comes from somewhere. And that is the truth. And everybody should be proud of your origin and your identity. And nobody should ever make you feel embarrassed about your origin and identity. I'm talking English here because some of you may not understand my language. Sindio? I'll talk Kiswahili when I go where people cannot understand. Egati ya bali boiga banyarako bagwikirana se omorobelio nyarako bokoleta amwabanyagitari bamariogono mu waziri bwa ewizara yobochenu Susan Nakumi cyo boiga nyarako bakulira buna serikali anana se wizara ya embagena to bakobeke merobeli elio kweneke buna ba Kenya bonsi banyareko baba kwenyorera emerobelio yobobwenia ase chinya gitari nonyerabo nigo anyareko bakulia eiranga nabo bisabuka bali babwate obumanyi anene bwa emerobeli yabotambe asechinya gitari baranyara ko bakwegwa emeremo. So we are working together with these teams. And Your Excellency, now we are at the stage of implementation of our Social Health Authority. So as I stand before you, esteemed members of PSK, is to ask you of your support for this. And there's something in it for you. One of the things that we have done that previously was not there with the NHIF is the empanelment of pharmacy services. That now community pharmacies are going to be part of the primary care network. You are going to be registered as a service provider. And that is very important. So in this Social Health Authority, there is something for you, especially those who are running community pharmacies. So I want to call upon you to support us, because then you are the people who are going to fill the prescriptions. Remember, we have a special fund, the Emergency Chronic and Critical Illness Fund. And you are the people. Nigobono ekiombe kelia gia kupet kenyalire kobage kogoserenga nigokera chikobage goikerana ase kegambero
elio kugania kiombekeria gikubarika aborokia Teacher Service Commission gutuguterare amarube hayarengete kubaterania emeremo aborokia beskuru chiria chia junior secondary akona litikoria rero omokonyi bumuriki omonene bwekiombe kyo gya kupeti Moses Nderima ndiganyare kobaga goteba ni gobono TS yanyarete koba gikoira egetambukiro ekioma minjaneri chiko nonya nabo aborokia abo ba JSS bali ababwatane bakupet kore nige kiombe kya teberanga ngechiko bego ikanere kwenekia abuna aborokia banyare koba kweli bagalia bene banyare koba bagwikirana asekegambero eli banyare koba bakwegerera. We are asking the commission to consider their decision that all the teachers should be transited to permanent and pensionable terms, because from the standpoint that these people and served this country for 2 years for free, and now you want to be, to tell them to go home and to condemn them into joblessness without even being heard. The union will not allow this to go on. These are professionals, people have trained, and now being told you cannot even, we are not even sure whether they will be able to get employment in the future, because when our contract is terminated, the TSC might also be telling them even in the future, you don't seek a job with us. So it's very unfair. In fact, they are inciting the entire teaching fraternity. Those are teachers in waiting. In solidarity with them, we may want to call on the teaching fraternity on demonstrations, because once one of us has been touched, all of us have been touched. Ase sekta yoborendi nigo mwaziri buborendi Aden Duale litikolia nyara kobaga gosiolio moroberio bubo chaki bubwagachi bwechinyomba bwetania chimisano na ibere chira chikoba chigosira nabo igokwena na obomenyo gochia se abanyanyimbo bali begekosi kelia ya GDF no moroberio nyara kobo ikiranirwa ase county ya Laikipia gokwana kurwa sensemeyo nigo Duale bwigatebire yenkati yemeroberio ya bene serikali nyare kobage kobeka iligo kora omochando bobomenyo ochiase abo bisabe gekosi ya KDF no nyana bonigatebire inga serikali boigone chiko bwego ikirania kwagacha chinyomba gwetane chiri busato ochiase chinsemo hecho chigende tokoba chikwena no bomenyo ochiase abo bisa abo gati yabone nsemo area ya Nakuru Gilgil Mariakani amone chinde chinyinge. We launched 952 units, Gilgil 697 units, Mariakani 120 units, Nairobi at Roysambo 500 units, and Nyanyuki here today 788 units. While our focus is on single quarters, which takes about 2,089 units, the project will also provide 980 married quarters consisting of 2 and 3 bedroom units to accommodate. Oroboti orurengete ubwagachi bwechinyomba gochiase gekosi kelia gya KDF mwancho murigereria na rogoto ikelio mwelio bwamwana maya senchere boikirano chinsa isato chiabono bo tukangiriri bageri ko gwakarangambia mona soko enekia ngakonyenda ko bogosanga mona intwe amayaya na boigo emeroberi togenda tokoboto kwariganiria imegata seni Kiandeze TV gati yabona lege gokoro kwa Isaac na boigo Mandevu abale ababwatani bobo sombi bwa para gotebanga korwa se sakeria kemawa nigo botambe bale imeya omoroberi go se imegata seni Kiandeze TV na boigo omulisye George kuruchisa mochiri chia Kiogoro Paul Moragwa kuruchisa mochiri chia South Mogrango na boigo Kefosoro kurase county area 047 ngati ya mashabiki ya Mange yagenda tokoba kwene kinganyare ko baga gosoa imegata seni Kiandeze TV kubaterana amona baliki baito bamwana maya bagenda tokoba kwe busurasi chinsemo kirenge kenene no kwene kiabuna banyare ko baga tomanyanganyare ko baga gwate kolinyara ko baga kwene kia chibi cha maneriogi chagochira century yobo ikiraniga ko kwa Sara Mumanyi Lydia Mose bonyara ko baga kwene kemuna gochire gwetera somonwa bwebi manyelitera ngoro kwa Joseph Tamisi nako kanerie oboligereria obya bwemerobire ko bwate na bigo obotuko botereru imegata seni Kiandeze TV.